Ka Balang Presbyterian Mynso B, West Jaiñtia Hills District, kam chibynta i pynkhreh wow pdiang ya ka yaseiñ Synod Samla ka wow man ha u snem 2026, nadooh ka 27 tarik u Feb hadooh 1 tarik u March 2026, ynne ka sngi da pynsñiaw ko i sñiawngooh wei e khublei ya u Symbud Myntri Rangbah ka sorkar jylla u Sniawbhalang Dhar, hajrong i chimkhia yong oo wow yarap pynbha pynmiat ya ka madan wow pynman yaseiñ. Yeini i sñiawngooh wei e khublei ka Balang Presbyterian Mynso B da pynsñiaw ko heipor wa ki dkhot komiti ka Balang hiar lai pait ki ya kani ka madan wa da dep pynmiat pynwandur. Neiliang u H Dhar, Secretary Balang Mynso B, wa man leh u Rangbah Balang, khana u wa hei lai luti yong ki wow pynkhreh ya ka Synod Samla 2026, da poi li pan yarap ki chadooh cha u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Sniawbhalang Dhar, wei oo leh khlem kyrngah da pynyoh u ki lad yarap. Najrong kani ka madan khana u wa dang em chibun i emkaam kam ki surok ki luti syngkeiñ internal road hapoh chnong kiwa da sih cha wa palat pud. U surok wow lai cha Yungmane, neitæ wow chna pynbha ya ka pchem Yungmane wa kiwi de kiwa emkaam. Kamwa man u bru wa chimkhia wei wa em mynsiem u yarap ya kiwa emkaam yarap, yooluti iwa neibynta sa kiwi tawon wa emkaam yong i leh, daw yoh yarap chooh i na u, ong u H Dhar, Secretary Balang Mynso B. Ha kani ka sngi ka Balang Mynso B da pynsñiaw haroh ko i sñiawngooh ya ka kur Lyngdoh, wa da e sñiawbha ki kani ka thaw wow pynman yaseiñ Synod. Hawa kylli won lada em mo i yarap wa da yoh ki na u MLA ka thaiñ u Comingone Ymbon, u Tmenbasan E Syntem khana u wa hei lai pan yarap yong ki na oo, da e u i kyrmen wow pait ya i emkaam yong ki, kamtæ ki leh em ki i kyrmen wa daw yarap hi u neibynta i pynkhreh yong ki u pdiang Synod. Ha kani ka sngi neiliang ki dkhot komiti ka Balang da emlang leh u Tmenbasan T Marchiang, u Tmenbasan P S Ryngkhlem, u O War, u M Lyngdoh, u R W Lamin wa u T W Syntem. Kani ka bynta ka nyngkong hi wa sñiawngooh ya u Trai Kynrad, u man nongbooh nongchna, nongpynlai ya i uwi pa uwi. Ka jingemlang ka jong oo, ka jinglai luti jong i ha ka jingtoh wa ka jingpynkhreh jong i na ka bynta ka jingseiñ Synod 2026. Tæ ha ka jinglai luti yong i kam ki bru, i sem i wow ma Treiki Mukhim, u nongyah luti i ha ka jingtoh wow yah u i cha Deputy Chief Minister, ma Sniawbhalang Dhar. Tæ hapyrdi kini da yalai da chem da yoh i kynduk wow, da yoh da e da kular u e i kani ka JCB hadooh chi bnai. Tæ katkam man kattæ, da dep i ka yoh katkam man katni. Tæ ki dkhot komiti Balang waroh em i na ka sngi hini, u sakhi, u sñiawngooh, sñiawburom hadooh kattæ kattæ ya uni u rangbah u la e ya i u pyndep i ya kani ka madan. Tæ hajrong yong katæ, nalor ka jingsñiawngooh, wa dang em leh sa kiwi tawon ki bynta kiwa nadooh ni wa sdang u lai, tæ em kiwa da mut da mang, da pynsñiaw pyrdi jong oo ha jingtoh wa ka poh chnong poh thaw, nadooh ki internal surok, wa hadooh ki Yungmane, da em ya klam ya oo. Tæ yooluti hadien jong kani, i kam ki dkhot komiti Balang dang lai li sem biang i u ma Sniawbha ha jingtoh wa kani ka bynta. Tæ kyrmen i bru wa sñiawthooh, wa kit khia, wa em kata ka mynsiem ka jingyarap lem ya kiwa emkaam ka jingyarap. Tæ jingkyrmen yong i kam ki dkhot komiti Balang waroh wa em na hini, wa ya kani wa daw lai leh kyrmen i daw yoh wa daw yarap u wa i. Tæ du itæ jan ki ktien jingtoh kata ka jinglai luti jong i jingtoh kani. Tæ khublei chibun Deputy Chief Minister ma Sniawbhalang, im slem neibynta ka hok u pynemburom i ka duk wa duk i jingemkaam i nongyarap ha ki por bad ki sngi wa daw wan. Khublei chibun. To, madam, ha jingtoh wa kani ka madan, nadooh wa sdang i pyrkhat i kam komiti Balang ha jingtoh wa ka jingseiñ Synod 2026. Neibhah ha jinglai luti yong i, ym ye u lait, bha kani ka thaw ymtoh man ko ka yong ka chnong lane yong ka Balang, hynrei kani ka thaw toh ka yong ka kur Lyngdoh. Da i chem i ka da kloi ku e i katni ha jingtoh kani ka madan. Tæ ka kur Lyngdoh sñiawngooh i ka hadooh kattæ kattæ. U Blai dang emlang u chirup ka ha ka jinglai luti jong ka, wa da pynyoh ki i kani ka bynta. Bad kani ka madan mut i u pynman i ka jingseiñ Synod 2026. Tæ kani neini liang pynman i ka kam ka pandal. Tæ kani ka sawdong ngan sawkun ngan waroh kani toh thaw chong jong u paidlang jong ka Synod khynroo 2026. Tæ toh ka jingmut jong i ha jingtoh wa kani ka madan pynkhreh i ka neibynta kata ka jingseiñ Synod khynroo 2026. Dam ka jingemkaam jong i ha jingtoh wa katkam man katni la pait i na ka liang surok. Surok katkam man katni sih bha u. Ha waroh ki bynta, nadooh ki dong ki chnat, ki u lai khamtam u hiar cha ka Yungmane yong i. Sih bha katkam man katni man hap jied u lai. Tæ dep ni tæ katkam kitæ kiwa da plan chwa i, kiwa da e chwa sñiawbha leh, Neibynta ka pchem yu manei. Pchem yu manei la sih bha katæ ong i lada em lad sñiawbha yarap i. Tæ nalor kitæ dang em kiwi kiwi tæ wan ha jingtoh wa ki boon bha. Nadooh ki sound system, hadooh ki pandal, neibhah ka jingeh kawa khapra boon bha ha jingtoh ka kam yong i kam Balang. Tæ na kitæ ki daw, tæ jingmut lada jia wa dang em lad hadien yong kani, to lai biang i chem iwa u Deputy CM hajrong kitæ ki waroh. Lada ye, lada ym ye u leh ma i hap lai hap i chem i u ha jingtoh, katkam wa da pyndep chwa i jingtoh ni kam. Tæ donhi jingtoh. U MLA da lai da pan luti u yarap ya kani ka Synod Khynroo 2026. Tæ u MLA yong i da ong tæ daw pait, daw dang yarap katwa ye. Ka jingkyrmen o, tang i kyrmen iwa daw yoh. Tæ i ong u yoh u dam nud, ong tang ong u yoh pait hadien. Tæ mut i ka jingkyrmen yong i wan kawa lai i cha ka Deputy Chief Minister yong ka Meghalaya ma Sniawbha Dang Dhar. Lai man dawa pan o kyrpad o, wow yarap u, wa ka madan, bad khamtam la, lada ye wa ki internal road, kiwa em hapoh chnong hapoh thaw, kiwa da sih bha surok. Ha waroh ki dong sih ka. Tæ ya katæ la daw lai di chakhmat, bad ong kyrpad hi la ya u local MLA, bad khamtam la ya u Deputy Chief Minister ma Sniawbha Lang Dhar, u sñiawbha u lada ye, kane ru ki kti timun kti tidiang, u yarap i ha ka internal road hapoh chnong hapoh thaw, neibynta ka Synod Khynroo 2026. Katæ toh kawi ka jingthmu ka jingangnud yong i.